Chaidh sinn a-mach airson cuairt a-nochd, Anna 's mi fhìn, agus tha sinn uabhasach toilichte gun deach. Chan fhaod sinn dol dha na pàircean nàiseanta a tha faisg air an seo. Well, 's urrainn, ach tha iad a' moladh nach dèan, oir tha iad a' fàs làn dhaoine co-dhiù aig na deireadh-seachdainean agus chan eil iad airson 's gum bi iad ro làn. Is mar sin, cha deach sinn ach air cuairt bheag timcheall a' bhaile an seo, agus nach eil sinn fortanach gu bheil e brèagha fhèin an seo, pàircean làn flùraichean a tha gu sònraichte brèagha aig an àm sa dhen bhliadhna. Ged a tha iad ga fhaotainn gu math doirbh flùraichean a reic an-dràsta, tha tòrr de na flùraichean a' dol dhan phucaid. Agus lorg sinn losgann. Agus abair gun robh e èibhinn. Coimhead air Anna air na rollerblades aice, feuchainn ris an losgann seo a ghlacadh. Bha i dìreach a' gàireachdainn 's a' gàireachdainn. Bha e cho snog agus milis agus fhuair e air falbh. Bha sinn faiceallach, cha deach sinn faisg air duine eile, agus abair gun robh àm snog againn.